Rhan o wefan botwm y byd yw 4 ban. Mae ar y wefan i bob pwrpas 4 ffenest. Un ffenest y byd bach, lle o roi clic ar y botwm sy'n mynd â chi fyna, fe gewch chi glywed darllediadau, podlediadau, lleisiau unigol yn rhoi crynhodeb o newyddion sy'n digwydd ym mhapurau y wlad maen nhw yn ei astudio, y wlad yr iaith maen nhw'n ei deall. Ac yna mae yna ffenest fitw fach fy myd i, ni'n hoffi gweld hwnna'n datblygu, i fod yn fan lle mae myfyrwyr yn gallu rhoi blog os oes gyda nhw rhyw ddiddordeb a natur yngwladol. A wedyn mae yna ffenest adnoddau addysgol, lle mae adrannau fel gwleidyddiaeth, Ffrangeg, Almaeneg, Sbaeneg, cyfryngau. Darlithwyr yn gallu defnyddio hwnna i ddatblygu adnoddau ar gyfer modulau penodol. Ac yna wedyn ffenest 4 ban, lle fe gewch chi rhywbeth sydd yn falle'n debycach i raglen radio draddodiadol. 4 o gyfranwyr gylch y bwrdd, un cadeirydd yn lliwio'r drafodaeth, a themau amrywiol yn codi o astudiaeth pob cyfrannwr o bapurau newid unrhyw un neu 2 wlad yn ystod yr wythnos a'i heibio. Felly dyna'n fras yw e, a fel welsoch chi bore yma, mae'r cyfrannwyr yn dod at ei gilydd cyn recordio i gael trefn ar pa storiau sy'n cydaro neu pa stori all arwen at stori arall. Ffeindio cyfrannwyr yw'r jobyn mwyaf wrth gwrs. Mae angen ffeindio pobl sydd o fewn cyrraedd i'r Brifysgol fan hyn yn Abertawe. Ond unwaith mae'r cyfrannwyr mewn lle wedyn, fi'n mynd ati i sicrhau bod nhw'n gwybod beth yw'r remit, beth maen nhw angen wneud i baratoi. Mae'n eitha syml. Maen nhw ar gyfer y rhaglen wastad yn sganio'r papurau newydd i gwlad nhw ac yn crynhoi straeon maen nhw'n mynd i ganolbwyntio arno. A wedyn dwi'n sicrhau bod Dylan Iorwerth yn cael y gwybodaeth yna o flaen llaw fel bod e'n gallu dechrau meddwl am ryw fath o batrwm i'r rhaglen. Myfyrwyr wedi arwain o lama pas gwahanol lefydd. Dwi'n cofio Paris oedd o, ond beth bynnag ac yn tynnu lluniau yn rhoi lluniau ar YouTube. Wel, lle ddeud yn bersonol, bod yna werth newyddiadurol mawr yn efo i fi, achos dwi'n dysgu bob tro. Dwi'n meddwl mae'r peth sy'n dychryn nhw'n ydy cyn lleiad, da ni'n wybod am ffordd mae bobl eraill yn edrych ar y byd. Da ni'n dieddol a newyddiadurwyr, falle'n arbennig yn dieddol o feddwl, bod pawb yn edrych ar y byd yn yr un ffordd, ond wrth gwrs unwaith da chi'n edrych o safbwynt gwledydd eraill, da chi'n sylweddoli bod yr olwg ar y byd yn hollol wahanol. Be sy'n anodd ar y cyfan i fudiadau neu i gyrff newyddiadurol ydy cael bobl sy'n gallu dysgu beth sy'n digwydd mewn gwahanol rannau. Ond fan hyn, wrth gwrs, mae gennym ni ffynhonnell fawr o arbenigwyr sy'n gallu edrych ar beth sy'n union sy'n cael ei ddweud ac edrych yn fanwl ar beth sy'n cael ei ddweud mewn gwahanol wledydd a wedyn trosglwyddo hynny. Tas fod dim ond yn fater o sylweddoli beth da ni ddim yn wybod mae o'n help, ond wrth gwrs mae yna stor o wybodaeth yna hefyd. A mae bob rhaglen yn agor yn llygyd i yn sicr i sut mae gwahanol bethau'n cael eu trafod mewn gwahanol rannau'r byd. A'r gobeith yw bod ni yng Nghymru yn gallu cael gweddolwg ar faterion y byd drwy'r iaith Cymraeg. So dwi'n meddwl mae'r slogan i ni rhywbeth yw llygaid o dramor, tafod o Gymru.